Cubo api apo lo? Kan, lah, apo, lah juko kopi dia. Iyo. Tapi masak dah sudah, cepat dah. Baik. Ayo. Ka diedit-edit je, yo. Kopi urang jago banyak kopi ni jadi ko. Itulah. Tak bisa pakai gulo tu. Ketek.